Pamiarsa, panglimbakan kasus COVID-19 ring Denpasar ngawit nyihnayang kurva penurunan. Ring kawentenan makatah desa taler kauningin nihil kasus baru ring awukune lintang. Manut Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, zona kuning wantah kantun ring nem desa kelurahan kemanten. Punika mawinan indik pangrencana majeng sekolah antuk nglaksanayang tatap muka pacang kabligbagang. Rai Mantra maosang zona hijau ring Denpasar sayan maweweh, santukan sayan kirangnyane kasus positif COVID-19. Saking kawentenan 43 desa kelurahan ring Kota Denpasar, wenten 37 desa kelurahan sane sampun ngranjing zona hijau, taler nem desa kelurahan ngranjing ring zona kuning. Kelurahan Renon, Denpasar Selatan, Desa Sumerta Kauh miwah Denpasar Timur sampun salami pitung rahina mungguh ring zona hijau. Sane pungkuran karencanayang kadadosang wewidangan antuk ngawitin ngamargiang penerapan sekolah tatap muka. Santukan kahanan zona hijau kadadosang dasar antuk nglaksanayang belajar tatap muka sane karencanayang olih Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Kemendikbud paling gelis mamargi ring bulan September sane jagi rauh. Yening asil panureksan nadosang sekolah tatap muka kamargiang, pacang kamargiang ring kalih wewidangan sane kantun zona hijau. Kaaptiang sajeroning pamargin sekolah tatap muka nenten malih nangiang klaster baru panglimbakan COVID-19. Nanging Rai Mantra ngawewehin, wewidangan sane ngranjing ring zona hijau sida ngranjing ka zona kuning, santukan panglimbakan kasus COVID-19 kantun mamargi. Rasa waspada samian angga dahat kabuatang pisan antuk nes kasus COVID-19. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.